Tähetorn. Tähetorn ehitati endise piiskopi linnuse kohale Krause kavandi järgi aastail 1808–1810. Projekteerimisel olid eeskujuks Gotha, Göttingeni ja Uppsala ülikoolide observatooriumid. Klassitsistliku lahendusega hoone torni kattis algselt kuppel. Läänepoolses saalis asus meridiaaniring. 1825. aastal ehitati torn ümber, et paigaldada sinna Fraunhoferi refraktor, mis oli omal ajal maailma suurim. Kuppel asendati pööratava üleosaga, mida ümbritseb 12-kandiline galerii. Naabruses paiknevad astronoomi elamu, mis on tähetorniga galerii kaudu ühendatud, ning väike teleskoobitorn. Aastatel 1818–1839 elas ja töötas siin maailmakuulus astronoom ja geodeet Struve. Geodeetiline kaar. Struve geodeetiline kaar on kantud UNESCO maailmapärandi nimekirja juulis 2005 konventsiooni alusel, mis käsitleb maailma kultuuri ja loodusmälestiste kaitset. Sellesse nimekirja kandmine kinnitab kultuuriobjekti erakordset ja ülemaailmset väärtust ning osutab vajadusele tagada objekti kui maailma kultuuripärandi osas säilimine. Struve geodeetiline kaar, mis ulatub Mustast merest Jäämereni, mõõdeti aastatel 1816–1855 ja seda kasutati maakuju ja mõõtmete määramiseks ning täpsete topograafiliste kaartide koostamiseks. Tartu Ülikooli tähetornis sai küpseks Struve idee mõõta geodeetilist kaart ja siin alustas ta oma idee elluviimist. Tartu tähetorn valmis 1810. aastal, selle geograafilised koordinaadid mõõdeti 1812. aastal.